Mi nah push yuh or nothing. Mi nuh want to the back of the, yo. Bro, mi nah. Yo. Bummer. Yo. Yo, don't that, yo, the boy out there think that. Brendan, just do this something, man. Bombot. Party legs. Yo! What the hell is this? Brendan, come get you something. Alright, wrong spray that. What kind of spray this? Some bumboclaat spray. Probably spray outside. Where the gun there? Just a moment with the yellow spray. Spray thing with spray. Where they? By the red bucket around the corner. Around the corner. So right, just a clear, man. Mi a open it, mi a hold it. Yo, want something turn up on. Just go right there, says right, it's course clear. I don't even know for that, man. One sting I get fucking. You know they are so around the same. You nah lie. Peloton. Brendan, what, what? Brendan, not up there. Oh. Yo. Let me have a sip. Look. No. No, look like it's a piece of A piece of steel! Yeah, okay, yeah. Gone up above to pussy clean the thing like that a while ago, dog. Seh, I seh nothing up. No, in the corner by the red bucket. Nothing up there. You sure, Ryan? Yeah, positive. Just go look at it. Brethren, mi see, that's why you gone. Ryan, no one go look. Ryan, one boy, get fucking. Bumboclaat. Mi have to go up on the internet to see what it is to us. Brother, don't make man a fool you. Yo, you can't this, dog. You don't know. Brother, go right this and turn the corner and just boom him. Man. We even know we can't fly to bloodclaat. Can't fly. Yo, go on, brother. Go on. Dog. Nervous as fuck. Brother, mi, everyone just look and tell mi if it did. Brethren, just look and tell mi if it did, if it's true, no man, mi nuh want to waste mi time, you know. Him right behind the white something. You see it? That's when him gone, man. Ryan, shoot him at the thing. Brethren, alright. Mi know that. Right there, so mi go clear. Behind the corner right beside the man. Let me show you. Let me see. Mi want to end into resolution just like him, nah lie. Pause for a second. No, you know, we can go. Got raid spray, okay. Course clear to red bucket, you could. Seh it, you know, been so. Clear, man, to the left, man, to the left. Yeah. The whole a page dem clear, man. I just want fi submit. Yeah. Not so much. No, right is so clear, so he has stand for no reason. Hold on, man. Yo, that have to go drop back over here. Drop back over here. Look how that bloodclaat deh. Just one glimpse here. So right now, come now, dem bloodclaat. If I see that, my life will disappear. You see it? No, sir. Brethren, push up. I forgot close. Go up your prayer when I tell you, sir, dog. I'm looking up. You see him now? Move it. Brethren, we inna di corner, man. Mi look. Yuh nah look, yuh gonna look, brethren, just go to di corner and look around di corner. Mi fi look round. And move it up wid di broom something now. Down a ground. It nah go. Yuh know, deh a ground, Ryan. Brethren, move it, reverse. Oh, sit there. Kill it now, idiot. Kill him. Yes, bro. Man, yuh man just wanna spray, spray something. Bloodclaat. Watch out. Motherfucker. Excuse me, spray. Spray him. Excuse, bumboclaat. Spray again. We gonna do it. What spray? Spray, spray now, spray now. There you go. Give mi something to step on. Give mi something. Bumboclaat. Right, give mi something heavy now. Give mi something. He can't move, he can't move. Kill him, man. Mi chop him now. But what? Yo. All right. Now push him over here, so. That's him tough. Fuck yuh. Woo! It dead, it nuh dead, but it chop chop up. Dat can't go nowhere. Ryan, man, bite and yuh dead after dat. Yeah, man. Shit. All right, gone now. Oh, my God. Whew. Yo. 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 And a mi fi stand up pon di ground, in deh so. Mi blow clean. Yuh know what mek dat nuh crawl up pon yuh belly? Tree tile smooth, yuh can't move. Yuh can't move fast. If I ever yuh seh deh, yuh get fucked. Man. Ryan, one bite dat gi yuh, dog. And yuh haffi hospitalize him. Right. If dat bite inna yuh foot, dem coulda haffi cut off yuh. Dat bite one girl, yuh know, and a likkle, likkle fine one, yuh know. And a so she foot swell up, yuh know, Ryan. Damn. Imagine dat, di big one deh. Pussyclaat, yuh nuh dead, man. Good job. God seh dead still, 'cause God know mi coulda paint and know seh dat inna yuh house run up and down. No, we must dead wid elastic deh outside shoes.